telli mingi kopp või ma ei tea, mis asi, kes on maha selle võtab. Mille pidime ära lõhkuma, et saada endale võtteplatsiks sobiv maja. No jaa, aga... Mõne inimese puukuhuri tähendus on väga lai, sest nagu me näeme, siis... Kuule! Nagu me näeme, siis see on suurem kui mõne inimese maja. Ja ta ütles, et ma ütlesin, et ma olen trimmeriga tööd tegema ja siis ta ütles, et aruta millem asja. Ei, päriselt! Tegelikult, kui muud üle jääd, siis ära teha selle küll. Ei, ma räägin. Kõik ei ole veel automaatsed pätid, Marko, kellega sina kokku puutud. Palun saage tuttavaks. Teie uus kolleeg, Joosep. Tere, teie oletegi need, kes eelmine nädal igas Eesti krimiisaates staaritsesid. Automaatsed pätid, Marko, kellega sina kokku puutud. Palun saage tuttavaks. Teie uus kolleeg, Joosep. Tere, teie oletegi need mehed, kes eelmine nädal igas Eesti krimisaates staaritsesid. Selle ajal, kui Jaanus ja Tavo uhkes üksinduses filmi teevad, puhkavad ülejäänud osatäitjad siin jalga. Ja meil on filmis uus osatäitja, aga päris hea tibu kollane tüdruk. Ta ei taha meile filmi tulla. Kõik ei ole automaatsed pätid, Marko, kellega sina kokku puutud. Palun saage tuttavaks. Teie uus kolleeg, Joosep. Tere. Teie tulete siia ette, siis toimub siis mingi evolutsioon. Jah, tavai. Nii räägi. No ärge muretsege, poisid, mulle meeldib ka linnas 160-ga ringi sõita. Tead, see lause on nii pikk, ma ei oska niimoodi välja. Ärge muretsege, poisid, mulle meeldib ka linnas 160-ga ringi sõita ja mida iganes. Mida sa pirtsutad? Mida? Surnud? Oled sa kindel või? On parem kui su mersu või? Ei ütleks niimoodi. Õige vastus. Sa oled miljonile väga lähedal. Parun tuleb. Oota, ma vaatan. Oota, ma võtan selle sigari väljavõtmise lähemalt. Aga siin peaks need kujukesed olema, aga no ei las see olla praegu. Kujukesed, ei pea olema, üks oli kujukesed, üks lihtsalt oli... Meil oli 5 tubli jaoks. Pandud käeraudadesse, hämmastav trikk, otse kõigi silme all. Käed on raudus. Käed on raudus. Hoppa, lahti. Rahvas on hulmas. Fännid tulevad. Ja fännid lähevad. Ja uus katse, et lahti saada käeraudadest. Vaadake, kui imeline see võib olla. See on tõsi, ma nägin seda oma silmadega, see on... Iha Joosep on saanud jälle Ustav Joosep, saanud väga austatud töö, asjade tassimine. Mille jaoks see on, kas mingi vana mutt peab mööda kõndima? See on mu ema jaoks. See on mu ema käib, mu ema on suhteliselt lühikest kasvu, ta käib niimoodi. Oota, mis asja, kas tal peab lühikest olema? Mis üllatus võib Taval Bardotšakis olla? Kohe saame teada. Opa! See munnigi ei ole näha. Ma lihtsalt ei näe. Politseisse peaks helistama. See oli. Oota, ma helistan politseisse. Mitte minu telefon. Hallo, politsei, tulge siia. Politsei! Vaadake, siin on narkootikumid autos. Pange meil käed raudu. Kus kohas on narkootikumid? Ma ei tea, vaata. Aga pagasnikus. Lähme vaatame. Seal peaks olema midagi. Ala oma pagasnik. Millega? Näpuga. Ma nägin. Kus on narkootikumid? Mis see on? No vaat. Mis see on? Las ma maitsen. Maitse. Tõmba ninna parem. Puhas heroiin. Kus saite? Leidsime. Kelle käest? Mida vitt? Tavo kohas. Leidsite kelle käest? Ma sulle alles Ma leian sulle. Mis su käega viga on seal? Koos värviga on koos. Mis ajast sa kunstikoolis käid? Alates 3. eluaastast juba. Nii, tavai, oota, pane nüüd see. Kaamera. Läks.
stopp, jääge nii, jääge nii. kas need kaubikumehed võtsid su kinni? Mis mehed? Kaubikumehed, keda me nägime. Jaa, kaubik. Rüht võttis kinni mind. Tead, mis seda? Automeeskuks seda takendust äkki peale. Küll on niimoodi kunstiliselt. Siis ta võiks... Niimoodi peaks tulema midagi väga. See oli teile veel kunstiliselt. See oli eile. Paned kohe käe, on ju. Sina nii kaua teen lihtsalt vassib siin. Sina juba tuled siia. Nemad jagad. Nemad eemale. Okei. Siis pärast kõnnid ümber. Aga see on juba see, et kui sa tulistad, on ju, siis sa hakkad juba veits niimoodi. Näe, detonaatorid. Ja relva jään ikka niimoodi. Siit tuleb kogu aeg. Sõidab sisse. Räägi, mis siin toimub? Kes need on seal? Porno on sul. Aga miks sa ei lähe ja ei elimineeri neid? Sul on relva või? Sul on pagaasikus 10 relva. Sa paned ta kinni kas siis. Jääb ikka mingi Rakvere vägede. Otsite Rakvere vägedes, näha. Ei lähe kinni kealt. Nojah. Rakvere vägedes. Ei, nii ei saa vist. Ma käin kodus ära kähku. Ma kodus on kindlasti. Nii. Jama number 1 lahendatud, vaata. Yamaha number 1 tuleb sealt. Niimoodi, jah. Reede 7. võttepäev peaks olema. Esimene jama on seal. Teine jama. Siin. Teine jama on seal. Nii, järgmine jama. Järgmine jama meil lihukaitse asendaja Silvere pani jooksu valget särki tooma, seda tal ei olnud. Ta ei ole jõudnud. Ta on arengmeister. Jah, tulime enne 11 päevad siia. Silline praegu.